Faafeiloai le tapuaiga maualuga a le atunuu e le gata i Samoa i le Malo Tutoatasi, ia faapea foi tafa e fia o le lalolagi o lo o maua ma tapuai mamao mai ai le mamalu lautele o le atunuu, ia mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Malo le soifua laulelei, malo le soifua maua. O le viiga ma le faafetai i le Atua ina ua tepa i ula, ua tagai i ula, ua futifuti manuula lenei afiafi i le alofa ma le agalelei faasoa o lo tatou Tapaau i le lagi. Le faaopoopoga o le tatou polokalame ua faaigoaina, ia, o le Soalepule, e pei ona masani ai i po Aso Lulu, ia faapea foi ia Aso Faraile taitasi. Ua ai le avanoa, ia, e tufa mai ai ma faasoa mai ai taitai o lo tatou atunuu, ia, aemaise foi i latou o lo o i upufai o Malo, ina ia faamanino ma faamalamalama i lau tapuaiga le atunuu pele, nisi o mataupu o lo o laualuga, ia, ma tuufesilisili ai le tofa ma le uta i lenei foi vaitau o le soifuaga. Le tautua a le EFKS TV, ua mafai ona molio atu e pei o le tala i le tamaloa Atua, lenei tautua i totonu o maota ma laoa, ia ona o le lalago mai o nisi o paaga masani a le tatou televise, e i ai le Arco Chemicals, o le Moatoga, o le BSL, ia aemaise foi o le matou galulue atu ma le Samoa Ua Tasi ma le SUS, ia i totonu o le Malo tele. E fia lava e faalauiloa mo le silafia aemaise le tapuaiga mau a le atunuu, le malo faaaloalogia o le tatou polokalame i lenei foi tauafiafi, o le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laulelei Leuatea Polataivao, o ia lea ua aaga mai ia ma tali valaau ia aua le faaopoopoga o le tatou polokalama i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, afio maia lau Afioga, malo le soifua manuia, o lea ua aga mai le tapuaiga a le atunuu, ia ma ua matamata nonofo foi e pei o le tala e fai lau outou tama, ia le tapuaiga a Samoa, ia aua le faaopoopoga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ave ia le tanoa, aua le atunuu pele ma lana tapuaiga lau Afioga i le Taitaifono. I le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i lau Afioga i le Fofoga o le Polokalame Tapuala, aemaise foi le sila maimoa mai o si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le tauafiafi. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama Samoa ma lau maimoa mai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i ona paia ma mamalu masani, mamalu faale-atunuu, paia faale-talalelei, ia tainane mamalu faale-Malo. Faafetai i le Atua, ia ua tatou toe maua foi lenei feiloaiga matagofie. Tafa e fia o le lalolagi ua oo mai ai le tatou faasalalauga, ia manatu o le a piiama se taofi i le faafeiloai a le fofoga o le tatou polokalame le Afioga ia Tapuala. Ae faamalo le onosai, faamalo le pale, ia faamalo foi le tauatai i faiva ma tiute. Ua tatou lalago faatasi i lenei afiafi ua iu ai fuafuaga o lenei foi vaiaso. Malo le soifua manuia Samoa i lau maimoa mai, ia faafetai foi le faafofoga mai po o fea lava tafa o le lalolagi o maua mai ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, viia le Atua ua tatou fesilafai i pue o manu ae le o pue o mala. Talofa Tapuala, malo le soifua manuia. Ofo alofa atu i lau Afioga i le Taitaifono, ia po o lau Afioga foi i le Minisita. Ia, malo foi le soifua galue ma le soifua tautua, ia aua le mamalu o si o tatou atunuu. Vaavaai atu e i se sauniga faaleagaga lea sa auai ai lau Afioga i le Taitaifono. Ia pe ua tau foe tuuese foi se lagona po o le mea o le a e agai i le feau ma le galuega a le Alii, ia po o le a lava le faamoemoe na i ai lau Afioga, mafai ona faamanino aua le faafofoga mau a le atunuu. Ia, faafetai Tapuala. E faapena lava le lo tatou valaauina i le vaitau lenei. O le tatou tapenapena lava e te le iloa le taimi e sau ai le valaau mo oe. Ou te i le ananafi ae valaau mai ia se tasi foi o tamalii o le atunuu ia Lemalu. O lo o i ai se sauniga faapitoa e tatala aloaia ai se Aoga Tusi Paia. Aoga Tusi Paia lenei e amata mai i le nuu o South Africa. E oo mai le taimi lenei ua 120 Aoga Tusi Paia i le lalolagi atoa. Ia, ae valaaulia ai loa au analeila ou te oo atu e fai se upu faalaeiau a le Malo ona ua le avanoa le Afioga i le Tamaitai Palemia. Lea la sa matou auai analeila ma Minisita foi o le Kapeneta ma sui usufono o le Maota e tatala aloaia le latou Aoga Tusi Paia e taua o le Christian Family Church International. E lotoloto ai tonu lava i le ogatotonu i Vaitele i le mea o lo o i ai fale gaosimea, ia, ma fale eseese o lo o atinae ai le atunuu i le tatou economical zone. Ia, ma o se tulaga taua foi i le matau ma le vaai, ia, o le faatuputeleina pea o le auaunaga aua le sailia o le autau a le Atua. Ioe. O le itu taua lena aua ua vaai foi i lenei vaitau i le tele o aoaoga a le Tusi Paia. Ia, e le gata foi i le tatou Ekalesia o lo o fitoitonu lava le tatou aoga i Malua, o le RHEMA, ia, o le YWAM, ia, e faapena foi la le Aoga Tusi Paia fou lea, ma le tele lava o nisi o Aoga Tusi Paia. A o le agaga faafetai, ia, o lo o tupu pea le galuega a le Alii. E ese foi lagona analeila ina ua amata le Aso Faraile, aemaise o le tatou anapogi, ae amata i mea faaleagaga le taeao. Ia, aemaise ou te oo atu, ia, o le tasi foi o tama fanau lupe faalele a le atunuu, ia, o le susuga ia Doctor Faafeagaiga Iliafi Esera. Ioe, ia, e fai lava si faagaeetia foi ona o le tautua auauna foi a lea alo o le atunuu, tama o le atunuu, leva na tautua ma ona foi tupuaga ma lona faasinomaga. Ioe. A o le taitai la o le Ekalesia, o le susuga ia Misa a Sapati. Ioe, o ia lena o lo o faatuina lenei Aoga Tusi Paia ma le Afioga ia Lemalu, ia ma le Faalapotopotoga latou te omai e amata le Aoga Tusi Paia. O se itu lelei tele. Ia, manatua la oe o Vaitele o le nofoaga e fepisiai solo ai mea eseese. Tuaoi le maketi, faafesagai faletupe, o falepiliki, o fale gaosimea. Ia, a lea ua lotolotoi ai le Aoga Tusi Paia. Ioe, e fou foi la le faalogona analeila i lo ta alu atu, e sau le faamalosiau. Ioe. Ia, ua sau ai foi analeila ua tau masuasua le ipu. Manaia. Ioe. Taua. A o lau faafesili po ua tau ese se mea o te agai i ai Tapuala, o le faamoemoe lena. E uma loa ona fufulu mea faalelalolagi. Tatou faaiu loa i ina. O le mea lava lena o lo o agai i ai le valaauina e musumusu pea le agaga o le Atua po o fea o i ai. Ma ua tapena. E le faapea e le o tapena, o lea lava e tatou te feoai lava i le lalolagi nei ma tapena po o le itu faaletino po o le itu faaleagaga, ia, tali lava i le valaauina ia ma tofiga a le Atua i so o se mea. Faafetai. Ia, o le faamanuiaga foi lena o lau Afioga, ia, aua e le aumaua foi, ia, aemaise, ia, e le soona tatala foi le tofa aufai upufai, ia, i mea nei o Aoga Tusi Paia, ia, aua o i latou o lo o lipoia upu o le, ia, aemaise o le talaiga o le finagalo o le Alii, ae faafetai ua maualafia sou avanoa. Masalo pe na e faafofoga i le polokalame a le Afioga i le Minisita o Tupe i le ogatotonu o le vaiaso. Ia, e ese foi le manino ma le malamalama, aemaise la o lona faamalamalamaina o le tulaga ua oo i ai le tatou tamaoaiga, ia ma le faapogai o lea e mafua ai ona ua tele oloa auina atu i fafo, ia ma le tulaga lava lea o lo o tonu ma taoto i lagatonu polokalame ma fuafuaga a le Malo. Ia e lafo atu ia aua e pei o lea foi na taulaumulia ai le suafa o lau Matagaluega i le tuleina o le atinae ina ia siitia le tamaoaiga o le tatou atunuu lau Afioga. Ia, Tapuala ma le faafofoga mai a le atunuu, ia o lea sa ta talanoa i le Aso Faraile i tua atu. Malie. E lelei lava le tautino o le solo o le tamaloa i le Afioga i le Minisita o saofai tonu lava i mea tau faasoa o tamaoaiga o le atunuu i tau tupe. Oh. Ma o le alafua lena o le a ta momoe ai i le tausaga lenei. Ina ia aua lava ne i alu alu foi faapea le tala, ia o tala lava na a Laauli ma Tapuala. Ae lelei lava le saunoa sao atu lava o le Minisita o lo o feagai ma le tausiga o le tamaoaiga o le atunuu. Ia, ou te iloa lea ua manino ma malamalama mea sa saunoa i ai Afioga ia Lautimuia Uelese Vaai, o le Minisita tofia o le tatou tamaoaiga o tupe o si o tatou atunuu. Ou te le toe talatala la Tapuala mea na saunoa i ai le Minisita, ua nofoilo ia ma faafofoga Samoa i le mea ua oo i ai le taumafaiga a le tatou faigamalo i lenei 2 ma le afa tausaga. Pau lava lea o lau tala, faafetai i le Atua, viia le Alii, faafetai i le alofa ma le agalelei ma mea ua na faatino e faaaoga ai le tatou valaauina. Ma o faamaumauga ma faamaoniga o mea ia na saunoa i ai le Minisita o Tupe, e le ni mea e tau na ai e le matagi po o ni mea e folaluma na o faaupuga. Ia, saunoaga. O la e maumau uma i faamaumauga a le Faletupe Tutotonu, Matagaluega o Tupe a Samoa, ia, ma i latou o lo o fuafuaina le tamaoaiga o le lalolagi atoa. E le o ni mea la tau na folasia pe tau na vaavaai i ai pe faatupu. O lena ua matuai fofola le fala e le Afioga i le Minisita o Tupe, faamalamalama, o le tamaoaiga o Samoa i le taimi lenei, o i lea ua i ai. Folasia uma mai ai atinae na tapena i le 2 ma le afa tausaga talu ai. O fuafuaga o faiga faavae, anavatau, alafua mo le lumanai. O le taunuuga lea, lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Tatou aitalafu, o lea ua i i. Lea na ta talanoa faafia Tapuala, 1.2 piliona, lea ua 800 ma ona tupu miliona. Ia, faamaumauga na, tamaoaiga ua pau, ua tupu, pau a tatou faamaumauga aua tatou siitiaga o le soifuaga, pau le pasene. A o le tamaoaiga lava ia o le atunuu, ia, lea ua tatou savalivali ai i luga. E alu i luga le tamaoaiga ae pau ia tatou aitalafu ma mea ia sa faamalamalama e le Afioga i le Minisita o Tupe. Ma e leai se isi mea i luga atu o lena. A ua fola malamalama ma manino le Afioga i le Minisita o Tupe, ia, ma faamalamalama le isi agaiga mo le isi laasaga mo le lumanai. Pe faapefea ona tatou tumau ai i le lelei, ia po o le agai i luma o le faatuputeleina. Ia lea e i ai fuafuaga ia saunoa foi i ai e ala e aafia tele ai lau Matagaluega. Ioe. Ia, ma o le agaga faafetai Tapuala, ia, o tali ia taulelei. Aua o nei mea uma ma fuafuaga uma, ana le tali mai i le lelei, ia, e leai se mea tatou te toe talanoa ai. Ioe, a lea ua fua mai le galuega sa fau mai le amataga ina faatoa taunuu le faigamalo i totonu, ia lea ua tali mai i totonu o le 2 ma le afa tausaga. Ioe, o poloketi, o Tulafono tau faatonutonu, Tulafono tau fatufatu, ma Tulafono tau faaleleia, o atinae, ia, e tatau ona faaauau ma atinae fetuunai, fuafuaga i a tatou eleele, tatou vaalele, ia, o le oloa auina atu i fafo, ma mea uma lea na saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe, ia, e au lava le tala foi ua tatou faalogologo. Ma o le mea manino ma le mea sao Tapuala, e sau mai lava i le faatofalaiga a le Minisita. Ma e faafetai ai foi i le lua polokalame, ia, matamata mai lava ma le faagaeetia ma le agaga faafetai. E tatau lava ona iloa e le atunuu. Ioe. Leaga o le malaulau lea ua i ai a tatou faasalalauga Tapuala, ia, ua alu faasoloatoa tala moni, tala faatupu ma tala le sao, tala taufaaleaga ma tala e faatupu ai le vevesi. Ia, i uma ane foi le finau i mataupu tau faamasinoga ma le Tulafono, ia, ae tuu ai le fua lelei lea ua sau, o le tamaoaiga o le atunuu. Oi lava. Aua o i lea sa pisa mai ai ua gau, ua faaletonu. Leai se tupe. Ua leai se tupe. Ia. O lea ua e faafofoga i le saunoaga a le Minisita o Tupe. O lea lava e faasolo le tatou atinae o le miliona tala, a la ua leva ona pasia le isi tai miliona tala. Sa matou fono foi la i le aso Tofi, lea na tea nei, ananafi. Ia, ma faatulaga ai le mataupu o le auala lava ina ia tapena lelei ai a tatou poloketi miliona uma. E le faigofie lenei taumafaiga ona o se polokalame fou, se polokalame tele ona luitau, ia atoa ai foi ma faiga faavae e tatau ona mulimulitai i ai ia tatou uma ina ia faaaoga tatau, faaaoga lelei le tamaoaiga o le atunuu. Ia, ae maeu foi le saunoaga a le Minisita, o lona faanaunautaiga i le matou fono lena, taimi, taua le taimi, le vave, ma ia taumafai la ina ia aputiputi uma faamaumauga ina ia taunuu ma le manuia fuafuaga uma. A o le saunoaga a Tapuala, faafetai, faafetai o lea ua faafofoga le atunuu, ma ua matua manino ai tulaga uma e i ai uma tapenaga o le atinaeina o le atunuu lona tamaoaiga. Malo, malo faafetai. Se taimi mulimuli ane ona toe atu lea o se faamatalaga i le taua o le i ai o faamalamalamaga aemaise o faasalalauga i luga o le media, ona e i ai foi tuuaiga ia e faasaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapea e le tatau, sa le tatau lava ona i luga o le upega tafailagi ia aemaise o auala faaneionapo. O le a muliai ai se faamatalaga, ae o le a tasee atu i le Matagaluega lau Afioga i le tulaga o lo o i ai ia le, ia, sa vavao foi le Palemene i mailei puaa, tulou, ia, a o se laolao lelei foi e faailo ai i le atunuu le tulaga o lo o ua oo i ai fuafuaga a le Matagaluega, ia aemaise ia o nisi o polokalame o lo o faagasolo i totonu lava o le Matagaluega o Faatoaga lau Afioga. Ia, faafetai. Analeila sa faamautu uma mai ai e le tatou Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva ia ma le tatou SROS. Aua o Matagaluega nei e lua, ia o lo o gafa ma le tatou polokalame lea. Ua uma foi ona fono i totonu o le Palemene, fola i totonu faafofoga le alu a le faafofoga a le atunuu. Ia e 20 a tatou mailei nei ua faamanuiaina ai le tatou atunuu. Faamoemoe la e 10 mo Savaii, ia 10 mo Upolu. I le tulaga lava ia mo le lumanai, e matua fai lava aoaoga lelei a itumalo uma o le a tatao ai a tatou mailei nei. Ona e le tatau ona tatou faatamala, e ese foi nei ituaiga metotia e matua faaitiitia ai le tatou faafitauli lenei. Ae lilifa la le faamoemoe i tatou fono faavae. O tatou fono faavae o latou nei latou te mataituina le tulaga o le faatonutonuina ma le faapipiina o polokalame ina ia tofutofusia uma nuu o le atunuu ma faapipii ai mailei nei ma faasolosolo lava. O le a i ai se tulaga o le faafaigaluegaina o ni tagata lelei e faigaluega faatasi ma le fono faavae a itumalo. O lona uiga, e tatau ona matua tulai mai le faipule ma lana fono faavae e fesoasoani i le tatou polokalame lenei. Ioe, ina ia uma ane le polokalame ua masani le itumalo i le auala lea aua e faatupulaia pea mea nei o faafitauli o manu faalafua. Ia, ona i ai lea o le talitonuga o lea ua maua mai le fesoasoani lenei a le tatou Matagaluega i Faalapotopotoga nei a le lalolagi. Ia, ma le tatou polokalame lea ma Ausetalia, ia ma le tatou polokalame o le FAO. O lea la ua maua mai ia tulaga o mailei nei e amata ai. A o le faamoemoe lava Tapuala, ia ia tofu lava le itumalo ma lana mailei. Manaia. E lelei lena, e matuai leai lava se feomiai ia ma se feoai o manu faalafua nei. Aua foi o le a maua taitaia uma ai nei i le mea lea o le a fai. Ia e faapena se lagona, e le o toe mamao, ia, ona e silasila loa lea o le a aumai taitasi uma itumalo nei i latou fono faavae ua tusi mai. Aua o lea ua faailoa mai nei, e i ai tusi lea ua faailoa mai itumalo o lo o latou manaomia i le taimi lenei, ma o i ina foi e alu ai le faasologa i le tufatufaina ma le faapipiina. Ia, e le natia i ai itumalo na pepese ia ma momoli mai o latou Taitaifono e latou talosaga i totonu o le Maota. Ia, o lea foi ua faamau. Ia, a o la ua i luga uma o le afioga i le alii Pule Sili o le Matagaluega, itumalo ua latou tusi mai ma faailoa mai tulaga o le latou faanaunautaiga ona o nei maile puaa. A o le talosaga lava ia, e le se galuega na o le Matagaluega. Moi lava. Manatua, o galuega nei mo le faaitiitia o faafitauli i totonu o nuu ma afioaga, e manaomia ai le galulue faatasi o le aufaifaatoaga i lea nuu ma lea nuu, ma le latou fono faavae, ma le tatou Matagaluega. Malie. O lea na ou vaai atu i le vaiaso lenei e tuga foi se faalavelave na osofai ai e puaa i vao se tagata. Pe le afioaga o Laulii lea na ou vaai atu ai i si tamalii lea la e taoto ma le falemai. O aga ia lea ua i ai le taimi lenei pei ona ou fai atu Tapuala, ua alu faasaolo. Ua alu faasaolo solo ia tulaga o mea tuaolo nei i le atunuu. Ia, ma ua i ai le faanaunautaiga, ia, tatou taamilo atu la i le faatinoga o tatou maile puaa, e le o toe mamao, masalo po o le vaiaso lea, ona valaau loa lea o itumalo uma nei na talosaga mai, e omai e fai le demonstration. E faapipii le mailei ma vaai uma i lona faatulagana ma mea uma, ia, ona i ai lea o le talitonuga ua maua le atamai atoa mo le faapipiiga. Aua e pei ona ou faatusaina atu o le lapotopoto foi lea sa i totonu o le Maota Fono, e faapena le tele o le lapotopoto o lea e te silasila mai i ata, e faapena le lautele o le neti lea e taamilo e pue uma ai puaa. Ia, ma ou te faafetai lava i le alo o le atunuu, le afioga ia Papalii Hansel. Ioe, se tasi foi o tamalii faifaatoaga Savaii o ona alo, afioga foi ia Papalii, na oo mai ma le aikia lea, mailei neti lea. Ma o ia foi lava lea na sau e momoli mai mailei mo le tatou atunuu. Faaleoina le agaga faafetai. Ia, ona o le aufaifaatoaga nei e alaala i atunuu mamao i Amerika, ia o latou nei lea na omai e momoli mai le laveai lenei la tatou faasoaina. Ae talosaga atu i le tatou aufaifaatoaga ma itumalo o tusi mai, ia, lava mai le onosai e maea loa ona kilia uma mai tua tatou mailei puaa i le tatou Ofisa o Tiute, ia ona valaau atu loa lea tulaga tatou te potopoto uma ai e faatino ma faailoa le auala e faatuina ai ma faaaoga loa. Malo faafetai. Se mai le Matagaluega o Faatoaga, matau atu foi i le Division o Faiga Faiva, ia, i le tulaga ua oo i ai le vaaiga a le Matagaluega i le limu. Ia, o lea foi e molimauina i totonu o le tatou atunuu, o lea sa fai ai le galuega e toe faatupulaia ina ia tele ma lava, ia e le gata o le fofoga taumafa o le atunuu, ia ae faapea foi le auina atu i faletalimalo, ia ma nisi o auaunaga o lo o moomia. E mafai ona oo i ai se saunoaga i lau Afioga? Ia, e tele nuu o le tatou itumalo lea ua agai i ai le tulaga o le faafaileleiina o tatou limu fuafua, limu aau. Ia, ma e manatu e le toe tau faamatalaina le tulaga lelei ua oo foi i ai lenei taumafaiga a le Matagaluega, ua tatou vaavaai i le fua mai, lauusiusi, ia, ma tamaoaiga lelei le tatou limu aau lena ua outou silasila mai. A foi ua outou iloa le faaaogaina ma lona kukaina. Ia, aemaise o le tulaga i le tatou limu fuafua. Ioe, ia outou silasila la, o le afioga ia Sua Sapeti, ia, o le tausala lena o lo o gafa ma le Matagaluega i le faafoefoeina uma o le faafaileleiina o le tatou limu. O le mau la a le Matagaluega, ina ia tupu ma ola ma tele, ma faaaoga i tatou meataumafa. O le taimi o la e faafailele ai le limu, ia ua amata ona alu foi tatou fuafuaga i le faaaogaina o le limu i taumafa, lea la tou te silasila mai foi. E ese lona kukaina, lona faaaogaina e faaaoga ai lava mea Samoa, peepee, eesi, limu, e agai i ai dessert, ia ma tulaga o le kukaina i mea e tatau ai ma talafeagai ia dishes eseese. Ia, e salani lava i le limu fuafua, limu aau, ia, aemaise le faalifutalo ma le limu. Ia ma ituaiga e faaaoga ai foi tatou fualaau taumafa mata, fualaau faisua, ia ma fualaau uma e fai ai tatou kuka eseese. O lea la ua silasila mai Tapuala, e le o mapu le faatino e faafailele limu, ia o le agai e fai kuka e faaaoga ai mea ia. Manaia. Aua o le tatou Matagaluega e faamalamalama i le atunuu, aua e pei o aso ia na ona o atu lava fue mai, ia, fusifusi, faatau faapea. Ia, a o lea ua tatou matamata ma vaai, e tele le itu taua e mafai ai ona fai isi kuka eseese. Ia, o le tulaga lava i le soosoo tauau i le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. Aua o nei mea uma, e omai tagata mai fafo ma fia taumamafa, o le a le dish a Samoa? O le a le seafood a Samoa? O le a le mea e fai e Samoa? Ia, o mea la ia, ioe, e mafai ai ona tatou faapea atu, ia, o le matou taumafaiga ia, mea la ia e tau o le meaai mai i le ogasami a Samoa. Mafai ai ona talia le sua. A o le itu tulimatai mo le taimi lenei Tapuala, o le tatou taligamalo lea e faatali. Malie lava. Ioe, aua e leai se isi mea, o le tali lea. Ua tapena foi le Matagaluega e tuuina atu recipe nei, ia ma kuka nei, ia i latou o le a faafoeina tulaga tau taumafa i le atunuu, ia lava le faisua, ia lava limu fuafua ma limu aau, lava ia oka, poke, ia o a uma isi mea le aano o le i'a ina ia fai ai taumafa a tatou Malo. O le itu lena. Ma e i ai lava le agaga o le Matagaluega, tatou faafailelega uma lea e alu pei ona ta talanoa ai foi i tatou fale faafailele i Toloa, gata foi i lea o tai i Apia, ia ma le polokalame lava lea e faasolo. A lea te silasila mai lava, tatou cage foi ia e tatao. O le faamaoniga na aumai e le afioga ia Sua Sapeti ia te au, e le i lalo ifo o le 50 ofu pe a sasala le tray e tasi. Ia, ona e silasila lea i tulaga tau tupe maua mo le aufailimu, tele lava. O le mea muamua, sa leai ni tatou faafailelega sa fai Tapuala. Na o tatou atu ao mai mea i le tulaga natura. E leai se tatou faafailelega limu, faisua, aliao, limu fuafua ma limu aau sa fai muamua. Taimi la lenei, ia, ua matua tatou mautinoa e faaauau pea le maua, aemaise le sustainable supply mo le lumanai, e le gata o lea tatou te faaaogaina i le taimi nei, a o tupulaga fai mai. Ma e sa fiafia lava e faalauloa, sa avatu ai foi le taumafataga a le Kapeneta ina ia silafia le Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi le Kapeneta atoa, leai o lea e agai e tapena mea uma mo le tatou tapenaga ma le tatou taligamalo. Malo faafetai. O le itu taua e pei ona saunoa lau Afioga, o lo tatou toe apa atu lea e faafailele, ia aua isi tupulaga ia e fai mai. Ua leva tele ona sau le tatou atunuu i le mea lea o le faaaoga lava o mea o le natura e aunoa ma le toe fai o se isi faiga ina ia mautinoa e au tupulaga le faasologa. Ae momoli ai le agaga faafetai i lau Afioga ma le Matagaluega. Tasi o mataupu lau Afioga o lea lava e matauina pea i luga o le upega tafailagi aemaise foi totonu o le tatou atunuu, O le mataupu lava lea i le i fanua faaleaganuu e pei ona aafia ai nisi o afioaga o Leauvaa, ia ma le afioaga o Levi, ia ma le afioaga o Afega. E pei o lea e tau matauina i luga o le upega tafailagi ma le sa'i a le atunuu, e pei o lea e faatutu agai i le Malo, ona o le tulaga e pei ona vesia ai lotoifale o faiganuu nei. Ae ou te manatu ma ou talitonu, o Tulafono, ia, sa faataoto, o lea e limataitaiina ai la outou galuega. Ae faafetai, o lea e matau atu ua i ai le pule fou, o lea ua see atu i le Matagaluega foi lea o le toe Fuataiga o Tulafono. E mafai ona agai i ai le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, ia ma vala ia e pei ona tau talai atu i le ta polokalame i lenei afiafi. Ia, ou te talitonu lava Tapuala, o le tatou faasologa i le faatinoina o le valaauina o le faigamalo, o le isi itu lautele ma le mafala o Tulafono faatonutonu ai le faigamalo. O lea lava la e molimauina e le atunuu, ia, e le o tasi se vaega o le Malo o lo o taumafai e toe tapena ana Tulafono. Malie. E le tasi. O Matagaluega uma lava a le tatou Malo e manaomia le toe tapenapena o Tulafono uma lava, faafoe ai faiga faavae, Tulafono Faatonutonu, Tulafono Autu. Lea Matagaluega, lea Matagaluega. O fea lava tatou te amata ai, o lea ua tatou vaai i le taimi lenei i le maaleale o le fesopoai, ia, ma le tulaga ua le toe malu ai se Matagaluega i le va ma le atunuu, ia, ma le va foi ma isi Matagaluega, ona ua i ai le talitonuga ua tatau ona toe teuteu a tatou Tulafono. Ma e le toe lilo le mea lena i le taimi lenei. Lea ua e saunoa tonu lava i le Tulafono o Fanua ma Suafa, Eleele ma Aganuu. E tele ma tele le galuega e tatau ona toe fai, Tulafono uma lava i le va o le Faamasinoga ma eleele, i le va o le Faamasinoga ma pili foi e tolu lenei lava e tatou te tauavamea. Malie lava. E le laitiiti. Ou te taofi e o le vaiaso lenei na pasia ia aloaia ai e le tatou Malo isi fetuunaiga, ia, ona o le faatuina o se tasi o Matagaluega o le a faatuina, o le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. Ma e tatau ona i ai le avanoa o le Afioga i le Minisita o le a fitoitonu i lea Matagaluega, lea na te tauaveina i le taimi lenei le Afioga ia Toeolesulusulu Cedric. Malie. O le a tatalo e maua sona taimi e sau e faamalamalama lea tulaga. O ia foi o le Minisita Siosiomaga, ia, ma Suiga o le Tau. Ia, o le faaiu ai o le iugafono a le Kapeneta i le vaiaso lenei, ia, ua aveese uma atu ai nisi o atugaluga, ia, aemaise le faatulagaga ina ia toe tu matila eleele o le atunuu. Eleele pule tumaoti, eleele faaleaganuu ma eleele o le Malo. Malie. Manatua lea sa tulou lava, sa salalau ia matou e toatolu le vaaiga o eleele o le atunuu. O le Afioga ia Toeolesulusulu sa i ai uma eleele i lalo o le Matagaluega MNRE. O le Afioga ia Leatinuu sa i ai uma eleele i lalo o le SLC o fanua o le Malo. Ia ae sa i lalo ia te au eleele uma o le Esetete Tausi. I le matau a le Faigamalo ma le Tamaitai Palemia, ua matua tele le le ogatusa o faiga faavae ma faiga faaiuga o le lisiina, o le puleaina, o le faatauina o eleele uma nei, ua matua le ogatusatusa. E ese le tau o le MNRE, ese le tau o le Samoa Land, ese le tau o le Esetete. Ese faiga faavae o lo o ave ai le Matagaluega a le MNRE, ese faiga faavae a le Samoa Land, ese faiga faavae a le Esetete. Matua tulaga eseese, felefele. A o le itu lea ua taumafai e fai, ina ia tuufaatasi i le Matagaluega foi lea sa tatou i ai muamua, o eleele ma fuagafanua. Ia, mo. E tatau lava la ona matuai toe manino lelei ma malamalama lelei le auala e puipui ai eleele o le atunuu. Malie. Faaleaganuu, eleele tumaoti ma eleele o le Malo. O lea foi sa talanoaina eleele toe, eleele o le Malo e le o toe faaaogaina e toe tuuina atu i le atunuu. Ei. Faaaoga pei o le tatou anavatau. O eleele o lo o puleaina i le pule mamalu a alii ma faipule. Eleele ia lea e tatou te tautino i le va o le 90 i le 80% eleele e malu ai le atunuu i le faaleaganuu. Lea foi e tatou te matau ma le totoa le e i ai foi nisi ua finau mai ua faatau eleele faaleaganuu. Ae ou te manatu, taua le afio mai pea o le Afioga i le Minisita ia Toeolesulusulu e faamanino lelei le tulaga o lea ua tapena e le tatou faigamalo. Ia, ae pei ona e saunoa i tulaga tau Tulafono, ioe, sao oe. Lea ua e silasila nei e tele Tulafono e tatau ona tatou toe mataitu lelei. Tulafono ina ia puipuia ai le mamalu taualoa o le Faamasinoga. Ei. Tulafono toe teuteu e puipuia ai le mamalu o Matagaluega uma a le Malo. Tulafono e toe teuteu ai le mamalu ma le aloaia o le Palemene i le faaiuga lea ua sau o le Faamasinoga. Malie lava. E matuai tele lava la le galuega o lea e agai i ai le tatou faigamalo ina ia faamautu itu ia. Ioe, e pei e fai le ta tala analeila, o le a le itu maaleale lea i le taimi lenei? Sa tatou taumafai mai le 2.5 tausaga talu ai e tau faatulaga le tamaoaiga o le atunuu. Lea ua manino le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe, seesee malie le tatou vaa i le atinae o le atunuu, tuutuu i lalo le tau o le soifuaga, secure a tatou foreign exchange, secure le totogina o tatou aitalafu, ma ua see i lagomalie le tatou atinaeina o le atunuu. A o le faafitauli maaleale lea ua tatou agai loa i ai i le taimi lenei, o Tulafono. Le isi la lea faalau. Le isi la lea faalau lea tatou te molimauina, ua tatau ona agai i ai ia le faatulagana. O lea faatoa uma ona filifili ia se tasi foi o tamalii o le atunuu ia Tagaloa e avea ma sui o le tatou Law Reforms i le tulaga o le faatonutonuina o tatou Tulafono toe faatonutonu, toe teuteu, ia ma toe faatulaga lelei. O se itu taua foi lena. Atonu foi ua leva ona tautua lea alo o le atunuu, o ona tuaa foi sa i totonu o le Palemene. Ia, ma ou te taofi, e i ai lona itu taua e faaaoga ai lona tomai, aua le taumafaiga o le faamoemoe lea ina ia tau lau. Ia, ma avatu foi i ai le faamaoniga a le Kapeneta, ina ia tulai e tauave le faigamalo i lona tofiga fou ua i ai nei. Ia, avatu foi ia faamanuiaga, fai ia mautu ma fai ia lelei le agaga o le faamaoni, aemaise foi ona faiva alofilima ma tautuana o le Tulafono lava Tapuala. O le vevesi lea tatou te vevesi ai i le taimi lenei, o le Tulafono. Auala ina ia faamanino ma faamalamalama Tulafono e fausia ma ia mulimulitaia e i latou e tausia le Tulafono, ma i latou e faua Tulafono, ma i latou e o i lalo o le Tulafono, puipui e le Tulafono. E ma o le tulaga lena, saunoa foi i tulaga tau fanua, sao oe. Tele le fesoasoani e tatau ona ave i le Matagaluega o Faamasinoga, leaga o faaiuga nei Tapuala ua autupulaga. Autausaga foi. O lea foi e le toe na ma se laina le vevesi o lo o tulai mai pea le fale Tuamasaga. Ioe, ia, o la ua taooto ia faaiuga o eleele, aemaise suafa. O nei mea uma Tapuala, ia, e mou le aso o le lupe, mou foi le aso o le fuata, e mavae atu tatou. A ia tumau pea faiga faavae ma faiga tulafono manino, a omai lava le tupulaga o lumanai, o la e malu le mea lena. Ia, ae omai loa ua malepe le mea lea e tau togafiti atu nei, ia ona alofa loa lea. Ua leai se faavae, e pei o le mataupu lava lea sa tauave mai ai foi le tatou faigamalo, o le Tulafono, o le rule of law. Lea e tau faasaosao atu nei ua tau au na alu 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 faaupu sese isi le rule of law. Ia, ua i ai tulaga na ua manao e aumai mea outlaw e faa-rule of law. Ia, ae pe faapena se tala o le faanaunautaiga, tatou tilotilo lelei i le auala e faamautu ai Tulafono ina ia malu le atunuu, malu ona faiga faavae le pule mamalu a alii ma faipule, ma ona foi tofiga i ona suafa ma ona eleele, malu faiga faavae i totonu o le Ekalesia, i ona foi tapuaiga, ia, ma mamalu masani e malu ai le talalelei, ia ma malu le tatou Malo. E tatau ona malu mea ia aua o i ina, ia e faatonutonu folau ai. A leai se Tulafono, ia ua tatou upeupea i luga o le vateatea e pei o le nuu foi lea e pule lava le tagata ia ia te ia, e faaletulafonoa. Ia tatou o loa lea i le mea lena e pule lava le fasi o tagata, pule le tagata i lana mea e fai, saoloto faasoloatoa, tulou lava, o nuu o manu. Tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. Ae a malu Tulafono e pei o le taumafai mai o tatou matua i le 60, 70 tausaga talu ai, lea ua tatou vaai i le taimi lenei, ua tatau ona tatou tilotilo toe fatufatu, ma toe poupou, ia ma toe faatulaga ina ia mausali lona faavae autu na fau ai Tulafono. Afai ua atagia i le taimi lenei, ua amata ona fetuleni mai le poto ma le maemae o le poto salalau, tatou te faaliliuina le mea sao e avea ma mea sese. E ona tatou matau lea, ua tatau ona tatou tilotilo leaga o le faavae o mea uma mo le saogalemu, filemu, fealofani ma le nofo lelei o le atunuu, tatou Tulafono. Malo, malo le saunoa i lau Afioga. Tonu foi o se tali lea e faatoafimalie ai le faafofoga maua a le atunuu, aemaise lava ia o le mataugalu faasalemuliaga o Samoa i la outou tautua o lo o taitaia ai le tatou faigamalo. E pei ona molimau mai le atunuu ma matou faalologo, e le tasi se faalau o lea aga i ai la outou galuega. E le gata e tapena le atinae ia siitia le tamaoaiga, a o lea foi e taoto le isi gasu tele lea o Tulafono e faatonutonu ai le Matagaluega ia ma le tele o vaega e ao ona tapena ina ia malu le atunuu. Talofa e! E lagona lava le manatu alofa i la outou galuega fita i le tele o nei tausaga o sau, lea ua 60 tausaga o le tatou faigamalo o tutoatasi le atunuu, a o lea ua mapuna mai luga nisi nei o faafitauli ogaoga e ala i Tulafono. Lau Afioga, ua maalo i ofe le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Atonu o se taimi mulimuli ane ona oo lea i le isi vala o le mataupu lea, ae aumai lava lou finagalo i le faaiuga lea ua aumai. Lea ua toe aloaia ai ia sui faipule o itumalo nei i le Palemene, ae pei e foliga mai o lea e maua i faamatalaga ma le saunoaga a le Fofoga Fetalai, lape o le Tulafono. Ia, o lea foi sa molimauina le atunuu ia i laua e pei ona tuuaia ma aafia, sa ola finau lava ma le malosi i le mataupu lenei. Foliga mai, o lea lava na ola manino, e leai se Tulafono o mea. Ae se aumai pea lou finagalo lau Afioga i le O le Afioga i le Minisita, i le mataupu lea ua taunuu i ai le faaiuga a le Faamasinoga, lea ua aumai ai lana fautuaga i le Palemene ma lana faaiuga ua fai lau Afioga. Ia, faafetai Tapuala. Ou te iloa ua logo puialii ia ma ua malamalama le taunuuga ua taunuu i ai le apili na tatou faatali uma i ai. Ona o le talitonuga lava ia o le Fofoga Fetalai ma le Palemene, o lo o limataitaiina ana faiga faaiuga ia ma tulaga o lo o faasolo ai le faatinoga o ana galuega i Tulafono na tapena e o tatou matua. O lea la a savali le 60 tausaga talu ona tatou tutoatasi. A o Tulafono nei, Tulafono na tapena mai tua atu a o matimati ma poupou le fale o Samoa, o le a faatutoatasi le atunuu. I lenei la 60 tausaga i Tulafono uma o lea na tatou talanoa ai na atinae ai le atunuu, ia, e le i faigofie le galuega sa fai ona o lenei 60 tausaga, sa agai lava e tapena Tulafono aua le malupuipuia o le faigamalo. A lea e matau atu foi, e i ai foi ona lape, ona na ese le mafaufau na tapena ai le Tulafono e faamalosi le tulaga o le puipuiga o le Malo, ia ae faatuatuanai le atunuu. Faatuatuanai le Ekalesia. Le a foi lea tatou te molimau ai, e lava ina oo ina i ai taimi ua va ai le Malo ma le atunuu, oo i le taimi ua va ai le Malo ma le Ekalesia. Lea na tupu. A o le mea la lea ua tulai mai i le taimi lenei i le faaiuga lea ua sau a le Faamasinoga i le va o le Palemene ia ma le Faamasinoga, ia ou te talitonu Tapuala, o lea ua taatia le iuga. Ma ua malamalama foi le tulaga ua faataunuu mai ai le faaiuga tusitusia a le Faamasinoga. Ae ao lava ina faamanino Tapuala, o matafaioi e tolu nei e taatia ai le pulega Malo a Samoa, o itutino faatauagai e le feaiaai ae fetausiai, ia ma faatulaga le tulaga e malu ai le atunuu i mea tau Tulafono. Tiute lava a le faigamalo, tapena Tulafono e malu ai le atunuu. Le atunuu, Ekalesia ma le Malo i ona vaega eseese. Aumai loa lea pasi atu e le Palemene. O le Palemene, o le fono maualuga lena a Samoa, o lo o i ai uma sui o le Malo, atunuu, Ekalesia ma Samoa atoa, o lea e saofafai ai i totonu i le 51 itumalo e faia tonu ma faia Tulafono ma talanoaina le tamaoaiga o Samoa i le Palemene. Tiute o le Faamasinoga, o le latou faamatalaina mai le faauigaina o Tulafono e fau atu e le Palemene. Tulafono uma lava e malupuipuia ai le atunuu, o soligatulafono, Tulafono eseese e ala i Matagaluega, Falemai, Siosiomaga, Faatoaga, Faigafaiva ma le atinaeina o le atunuu, fanua, mea eseese, o i e tulai mai ai le Ofisa o Faamasinoga, faamatala le uiga ina ia faataoto lelei se faafitauli, ia aemaise foi tulaga o feteenaiga ma feeseeseaiga e tulai mai lea taimi i lea taimi. I le tulai mai la o le tatou nofoaiga lenei, Tapuala ma le faafofoga a Samoa, e le faigofie. Upu sao lena, lea e matau mai le atunuu mai lava i le amataga, na matuai fesiligia Tulafono o lo o malu ai faiga faavae i totonu o le Palemene ma le Faigamalo, tulaga o le faamautuina o pulega Malo, faiga palota, aemaise le filifiliina o ona sui. A foi lea tou te matau lava, uma loa le nofoaiga, fai le nofoaiga fou, na ona uma o le palota, pulu faamasinoga. Nofoaiga uma, nofoaiga uma. Aisea? E le o taoto lelei le Tulafono o Faiga Palota. E oo foi lava i le faiga palota lea na uma nei 2021, na 10 faamasinoga. tatou toe agai ina ua uma le faiga palota. Ese mai ai ma faamasinoga sa taumafai ai faatulai le Malo. Aisea? Ua faaaoga le malosi o le isi faigamalo sa tauaveina le atunuu, latou te taofiofia le faatinoga o mea uma mo le faatulaiga o le faigamalo fou. O isi lava taimi ua tuu loa le Tulafono, ia ae fai loa le maso. Lea lava la na tatou agai, e tasi lava la le mea na faatino mai ma faasao mai, o le faamasinoga. Malie. Lea na ala ai ona sao i maau le tulaga o le faasologa o le tapenaga o le faatuina o le tatou faigamalo, ia e oo mai la i le taimi lenei. Ou te faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua lona avanoa e aumai ai lana faamatalaga i le mataupu lenei Tapuala. Malie lava. Ona e le o se mataupu o nofo filemu ai le finagalo i le matau atu i le tapuaiga a Samoa, e le gata foi i Samoa nei, ia a o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o lala papaaao i atunuu mamao. Afai e louloua ma matagia ia ma sousou finagalo, leaga e le talia gofie pe a faapea e tuu mai le tala lata mai. I le mea lea na finau ai nei le mataupu, ona o le fesiligia pe talafeagai ona toe saofafai i latou e faia Tulafono a le atunuu i totonu o le Maota, a ua soli le Tulafono. Faamaonia. Faamaonia soligatulafono. O le matau lena ma le silasila lena a le paia ma le mamalu o Samoa o lo o i luga i i i le latou matau faafaigofie. A faapea o oe ma au Tapuala ua faamaonia sa ta soligatulafono, oe ma au ua faamaonia ta soligatulafono, ae vaai mai le lalolagi ma le atunuu o lea ta te saofafai i i e toe pasi nisi Tulafono fou. O le a le matau a Samoa ma le lalolagi, faiga faavae faa-Palemene? O le a le matau? E talia, e te talia Tapuala, e talia e le atunuu, e talia e itumalo, e talia e tagata palota au lenei pe a ua ou soli le Tulafono ae ou toe tautala tulou lava i se mea tasi e fai ai ni Tulafono fou mo le atunuu. O le fesili lena o lea i lumafale o le finagalo o Samoa i le taimi lenei. Ae ua uma ona fai lau, lau tautinoga, Tapuala, tulou, tulou lava le iuga o le Faamasinoga. E le mafai e se isi ona suia le manatu lena o au ma lou itumalo. Ou te le talia. Tulou lava. Ou te le talia. Aisea? Talofa e i le faavaa ma le faavae o Tulafono na fau e tatou matua mai le 60 tausaga talu ai, o lea ua oo mai nei i le 2024 ae fai mai le Faamasinoga i le Palemene, e le mafai ona toe faia le mea lena, tatau ona toe teuteu Tulafono. E Tulafono le mafuaaga. Ioe, Tulafono le mafuaaga. Ou te faafetaia le tofa a le Afioga i le Fofoga Fetalai i lona lototele ma lona faanaunautai, leaga o le mafuaaga lena na ala ai ona ave le Faamasinoga. E le talia e le Palemene o Samoa ni tagata solitulafono i totonu o le Palemene. Lea na ala ai ona ave le mataupu i luma o le Faamasinoga. Sau le tali a le Faamasinoga, e le malosi le Tulafono a le Palemene e mafua ai ona talia tagata solitulafono i le taimi lenei i totonu o le Maota. Ou te faafetaia la le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai ma lana faamalamalamaga o lea ua aumai i le atunuu. E le gata ina aumai lana press release, a written press release, faamalamalama mai, a lea lava ua tatou vaaia le alaala mai o le Fofoga Fetalai ma saunoa mai i le atunuu. O lou lagona faagaeetia lena, leaga o le ala lena o mea. O le tiute o le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Taitaifono. Ia. Ia ae pei ua manatu le Taitai o le Itu Agai e le o se mea talafeagai i lona taofi e sa le tatau e tausi mamalu. Ae pei e aufaatasi le lagona i lou finagalo. ona o mea e tatau ona faamanino i le atunuu. Ae se i aumai lava lou finagalo lau Afioga i le Tulafono Tumau ma le Faavae e faasa le Fofoga Fetalai ona saunoa i le atunuu i mataupu faapea. Ia, Tapuala, e pei o le ala lea o lou taumafai atu e momoli le faafetai i le Fofoga Fetalai. Ei. O lalo o le Tulafono Tumau, e 24 itula, fono pe le fono so o se taimi o le aso. Tulai mai ai ni faafitauli i le Palemene o le Samoa, e tulai le Fofoga Fetalai e fai lona tiute. 24 itula, 7 aso o le vaiaso. O lo o aiaia i lalo o le Tulafono Tumau. Malie. Ma e leai se Tulafono e taotaomia ai, taotaomia ai le Fofoga Fetalai e saunoa i so o se mataupu, faamanino, faamalamalama ni mataupu e oia ai le Palemene o le atunuu. Moi lava. Tala le avanoa. I ai foi nai nisi o Fofoga Fetalai muamua, ia, e le faapea e tau fai atu. Tala le avanoa i taimi ua maua mai foi tatou televise ma leitio. Tala le avanoa. Ia, a o le saunoaga i le mea lea e te saunoa mai ai i le saunoaga a le Susuga ia Tuilaepa, ia, tulou lava Samoa, o nā manatu. Aua foi o lenei taimi uma, ioe, o nei taimi uma, ia, e i ai lava le tulaga o le upu lena e afifi mai e tausi le mamalu, ae le iloa, o le punipuni lena ma le saisaitia o le aiatatau a le Fofoga Fetalai, sau ai ia e fai lana upu. Malie lava. E le punia e le isi fetu le isi fetu. Lou lava. Ia, ma Afioga i le Tamaitai Palemia, Fofoga Fetalai, Faamasino Sili, o fetu na e tolu e taitaifolau ai le faigamalaga i itutino ia faatauagai a le Malo. E leai la se mea o le a... Foi ia oulua ma le Palemia lau Afioga. O lea e faapea mai lana saunoaga e, o mea ua le lalafo o lenei faaupuga i le fetu pupula o le Palemene. E matautia lea tuuaiga pe a fua i ai ia saunoaga faapea. Fai mai e leai e o mea na fai e Laauli ma Fiame. Talofa, e se, sau, faaauau pea le saunoaga i lau Afioga. Ia, o lona lena finagalo, ua leai se isi mea e sulu i ai na o le tautuua'i lava. Ia ma agai lava e faaleaga se mea lelei o agai mai le Fofoga Fetalai e faamalamalama. Ia, afai la o lena e totamai i le saunoaga a le Fofoga Fetalai, ia ua patonu lava le faamalamalamaga a le Fofoga Fetalai. Aua foi e le o toe mamafa tele le taimi lenei i mea tusitusia ma saini. O le taimi nei i le atunuu, o le vaai mai lava o e tautala atu, tulou lava. Moi lava. E le faigofie le mataupu o le sau o le iuga o le faamasinoga faapea mai, le Palemene o Samoa, faataga le aualii ia ua solitulafono, ona e le o lava le tou Tulafono e mafai ona aveese. Oi sole. O le a la le laasaga lea la agai ai le Pule Faatonu ma le Palemene i le mataupu lenei lau Afioga? E le talia gofie Tapuala. Malie. Aua na fai atu lau upu lena muamua. O lea ua taatia le aulape o le faaiuga. Faafetai. O le itu taua, ua aumai e le Faamasinoga le faamaninoga o le mea e toe agai i ai le Palemene mo le lumanai. Afai la sa tatou folau mai lenei 60 tausaga, o le Tulafono lea sa malu ai Samoa i le 60 tausaga, a fai atu lava le faaiuga a le Palemene nai tama ma tamalii sa i ai i lena taimi e o, o ma le filemu, o ma le tuu, ma le tuumamalu, ma le o ma le faaaloalo, ona ua saunoa le Palemene o Samoa. Ia, lea ua matau i le taimi lenei, ia, a fai atu le Palemene o Samoa, ia la ua o kuku mai o. Ioe, faaali le aiatatau. Ioe. Ia mamuga, aua o le upu sao lava lena lea e fai. Ia lea la ua sau nei le faaiuga a le Faamasinoga, ua sili atu le aiatatau a tagata e toalua ae tiai le Palemene. O lona uiga, ua manino ai le isi alafua mo le lumanai e tatau ona matuai tilotilo totoa lelei le Palemene i le tulaga o le faatulagaga o le Palemene amata atu nei, amata atu i le tausaga lenei 2024 i le isi 100 tausaga o le lumanai o le Palemene. Aua a le faia la le mea lea, a le faatulaga le mea lea Tapuala i le taimi lenei lea ua saunoa mai ai le Faamasinoga, e le lava le malosi o le Tulafono i le taimi lenei, talofa e i le lumanai o le Palemene o Samoa. Ia, a tatou o loa la i le mea lea na sa talanoa i le amataga o le atunuu e leai ni Tulafono. Whoever, whatever, na ona omai lava i totonu, tagata ua aafia, omai saofafai, fai, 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 ia, o toe soli isi Tulafono, toe omai. Ae ou te mautinoa ma lou agaga faafetai, o le fautuaga lea ua aumai ma le faaiuga a le Faamasinoga, o le a limataitaiina ai le Fofoga Fetalai ma le Palemene i le toe faatulagaga lelei la o le Palemene, ina ia aua ne i toe tupu mea nei. Aua o le tapenaga lena sa tapena e o tatou matua i le 60, 70 tausaga talu ai, a fai atu lava e fai le mea, usitai, usitai ona o le faaaloalo i Tulafono. A o lea ua sau nei ma manino le mata o le vai, e le i i ai ma ni teuteuga na fai i le mea lea. Ona sa, e le i tulai mai ni faafitauli ogaoga lea ua tulai mai i le taimi lenei. Ia lea la ua sau nei. Lea ua sau nei, ua saofafai i latou ua soli le Tulafono e fau Tulafono a le atunuu. A o le fesili mulimuli Tapuala. O le fesili mulimuli. A Tapuala, o le fesili mulimuli. Faamata la e faapena foi le tulaga o le a i ai ia le Ofisa o Faamasinoga. E talia e le Ofisa o Faamasinoga pe a faapea e saofafai ni faamasino ua faamaonia ni soligatulafono ae saofafai e fai faamasinoga a le atunuu. Malie lava. O le aotelega lena o sou manatu. Ae na ona faapena atu, a faapea o lea ua le malu le Palemene ona o le vaivai o Tulafono ma le finau a i latou ua tulai mai nei ua soli le Tulafono ae finau mai lava e fia saofafai i le Palemene, ona ou manatu lea, o le laolao lea, e tatau ona tilotilo lelei i ai le Palemene o Samoa mo le faatulagaga. Ae momoli lau faafetai i le Fofoga Fetalai, ona o le tulaga o lana tofa fetalai, ia ma lana tofa saili, o lea ua faaali manino ia Samoa le tapenaga o lea o le a tatou agai i ai ina ia malu le Palemene o Samoa. Malo faafetai. O le taua tele ia vaega uma ia ua sa oo i ai le saunoaga i lau Afioga i le Taitaifono. O le ala foi lea sa taumafai atu ai se manatu, ia ma o lea ua manino. Aua o lea na saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai, e fai lava si lata mai, lona uiga e le o mamao pe a tau sao lau faalogologo ma le faafofoga mai a le atunuu, aemaise foi le tofa i le Palemia ma le Kapeneta, o se taimi vave lea e moomia ai ona foia le faafitauli lea, pe sao lau Afioga? Fuafuaga lava ia a le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, e i lona aao lava lana polokalame. Ma e le natia, e le o nofonofo ai foi le faigamalo. E le o tuumamaina foi e le Palemia ia ma le matou faalau i le Kapeneta. E le o tuumamaina foi e le Vaega Faaupufai. I lou tofiga faa-Taitaifono, taeao, fono aloaia ai le Vaega Faaupufai, ia, e talatalanoa ma matau, ia, ma tilotilo nisi o mataupu lava e lelei atili o le Vaega Faaupufai, ia, ma mataupu uma e militino ai o le Faigamalo ma le Palemene. Taeao, se tasi lea o mataupu e talanoaina ai le tulaga o le vaai mamao. Ma saunoa foi le Fofoga Fetalai i le mea e taui, ia, ma le mea e faatulaga ai lona finagalo lea sa e saunoa i ai. Ma afai e le o malu le Palemene i le taimi lenei i le mea lea ua sau, ia, ona manatu lea, tatau ona tatou tilotilo i taimi talafeagai, faasaosao, faamautu ai le Tulafono ina ia malu pea le taualumaga o le mea lea ua tulai mai. Malo, malo faafetai. Ia, tapuaia outou faiva, atonu foi o lea ua vala mai ia le ata o tauleleia i lea mataupu, faatoafimalie ai le tapuaiga a Samoa, ma o lea foi ua manino Matolevai, ia e pei o Tulafono lea e mafua ai ona feseetai ia ma feluafesasi ia ma tau fesopoai ai pulega a Malo i lenei vaitau. O le mataupu lava lea e, ona o lea foi sa ta talanoa i lena vaiaso, i le aafiaga o lau Afioga aemaise ia o nisi o sui usufono o le Palemene. Ia aua o lea foi ua ese foi lagona o nisi, ae o lea lava na manino lou finagalo i le amataga, ua mafua ona e tulai ona o le tuuaiga faasaga i lau Afioga, aemaise o taupulepulega. Ia, o lea sa taoto le lafo Lualemana ma loma le faamoemoe, e tuuina atu lau tagi i le Matagaluega o Leoleo, po o le mea ua tapena, ua maea tapenaga a loia ma vaega uma, a o le a se tulaga o i ai lou malupuipuia ia ma le mataupu lava i le maliu o si nei foi alo o le atunuu lau susuga i le Laulelei-malietoa? Ia, faafetai Tapuala. Manatu o lea sa folasia le ta polokalame i le vaiaso talu ai nei. O le vaiaso fou, ia, e faatulaga ai le mataupu o lea ua suesueina ai au nei ia ma le susuga ia Lio i le mataupu i le suesuega na fai. Taunuu mai ai a tatou loia mai fafo i le Aso Sa, ia ma agai mai ai e tapena le faamoemoe lena mo le fesoasoani i le case a Lio ia ma nai tamalii sa aafia. Ia, e le o tapena faatumutumulima mo le silafia e le atunuu. O lo o ua tapena i le tulaga e tatau ai ona i ai le tulaga o le sailiga lava o le amiotonu. Ia, o isi tulaga ia sa ou taua e uiga i le mataupu e faasagatonu mai ia te au, e ala i le taufaaleagaina o lou igoa ma le igoa o Vaele, aemaise foi le tulaga o le taupulepulega, ia la ua i lima o au loia. O le tala lata mai lena, e mafai ona toe solomuli se upu, tapena pea ona o tulaga talafeagai i le Tulafono. O lo o taofia pea le susuga ia Samuelu, o le molimau autu lena. Aua o ia lena, o ia lea na sau logo uma mai au i mea uma ia e tutupu. Na mafua ai ona faia suesuega ia, ma mafua ai ona taupule ia molimau e uiga i le faalavelave na tupu, ia aemaise foi le taupulepulega, ia ma isi mea i tua atu. Taimi la lenei mo le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia, o le tulaga lena o lea e i ai i le taimi lenei. E le o se mea e mafai ona ou aafia ai i tulaga o tapenaga a au loia, o lau ia o latou aao. Pei lava o upu ou te fai pea, e le mafai ona ou avea le Tulafono i ou lima, Tapuala. E tuu le Tulafono i lima o e tapenaina. Ma ua uma foi ona logoina le faletua o Vaele, ia, o le a matu faatasi i le momoliga o le mataupu lenei, ia ona o lea lava e taatia i Paga le mea lea. Faataatia i Paga le tau o le igoa o Vaele ma tau au i saunoaga a le aualii ia, le taufaaleaga lea na alu. A lea lava e leai ma se mea e tasi o faia i ai, o la e taatia le tagi a le faletua o Vaele. Ia, o lea la o le a faaulu atu ma lau tagi e lagolagoai le mea lena. O la la ua i lima o lau loia. Tapenaga o le vaiaso fou, ia, talosia ia ia talafeuga le taimi, ia ma taimi faatulaga e mafai ai ona latou faatulaga ala faaletulafono. E tau faapiipii atu ai le tulaga i le mea o lo o tulai mai. A o le faasologa lava ia o le mataupu ia Tuuau, Samoa ma lau faafofoga mai, e i ai le aso e le o toe mamao ae faaali le amiotonu o le mataupu lenei. Ma e leai foi se isi e lilo o e na tupu ai le faalavelave. E le iloa, e iloa, e i ai le taimi. E i ai le taimi e matua aumai ai i luma le taunuuga. Pau lava lea o lau tatalo, o le auala o lo o faasolo ai suesuega ma mea uma. Ia, e le saveua fua le maaveave le fua o le Matagaluega atoa, ae i ai nisi o i latou pei ona ou lafo le upu, e i ai nisi o i latou o lo o faatinoa suesuega e matuai fale lava le matega. O le upu lena. Afai foi e faafofoga mai Samoa i nisi taimi ua tau feeseeseai lou manatu ma lou lagona ma le Afioga i le Minisita o Leoleo, e faapena le sailiga o le amiotonu. E le faapea e ogatusa uma finagalo i nisi o taimi. A o le sailiga o le amiotonu pe afai lea e te iloa a ua e aafia ma tuuaia leaga oe, tatau ona e tulai e fai le puipuiga ina ia tefe ma tauave le taualoa ma le tauleleia ma le amiotonu o le mea lea e suesue. Ia, ae ou te tatalo atu pea i si o tatou atunuu, ia toa pea le tai. Ua ou matau atu foi i finagalo ma manatu ma lagona o nisi foi o le tatou aulagolago, e leai se isi mea tatou te tua i ai. O le tatou tatalo i le Atua ia faaali mai le amiotonu ma ia faia le faaiuga ia vave ona maua tagata na tupu ai le faalavelave, a o lea e lalafi ma faaufiufi. Ou te tatalo pea ma le agaga loto maualalo ia tatou sui lagolago, ia outou onosai. Ou te tatalo atu foi fuafua le sausau, ina ne i mea ane ua tatou toe tau lava le pua ma toe lafo ia tatou. E leai se mea e lilo i lalo o le la lenei Tapuala. Ioe. O le galuega lava ia a le fili ma le faufau o le faaleaga, faatupu mea e tutupu ai le masega i tatou va ma le tatou aiga. Leva ona tatou tuufaatasi mai taumafai faataunuuga o le tatou faigamalo, a lea ua tatou tulai. Ae lava, lava le onosai. O lau lea tautaulemau. Taofi foi nisi o saunoaga ia ma faaupuga ua fai e oia ai le va o au nei, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita o Leoleo, ou te tatalo atu, tatou sui lagolago aemaise foi ia tatou sui uma na auai mai le amataga, o le tagata e moni lona alofa i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, onosai. Tau le taeao malama. Lea ua outou silasila i le tele o le galuega a le faigamalo lea ua fai. Lea ua outou faafofoga i le saunoaga a le Minisita o Tupe. Viia le Atua i le seesee malie pea o le tatou vaa i le manuia o taumafaiga i le atinaeina o le atunuu. O le mea lea tatou te le mautonu ma tatou vevesi ai, o Tulafono. Faamalosiga o le Tulafono. O ai lea e lotea le Tulafono? O lo o i ai latou o lo o faamaoni ma mautu lo latou lagona i le Tulafono, ae i ai foi e e le o faamaoni. Lea e tupu ai nei le tatou feeseeseai i luga o faamatalaga ua tatau loa ona fai ni faaiuga ma fai ia vave. Le paia ma le mamalu o le tatou aulagolago, e le faigofie le galuega o lo o taumafai i ai le Tamaitai Palemia ma le tatou faigamalo. Pau lava lea o le tatalo ia mau pea le toovae, mau le onosai, mau le faatuatua. Se isi lava itu na ala ai ona mafua ona tatou autasi, faatuatua i le Atua, Samoa ua tasi. O le mau faavae lena a le tatou aiga. Ma le tatou tatalo, e i ai le laolao, e le o toe mamao Samoa, e le o toe mamao. Ou te musu e talatala atu nisi o faamatalaga o lo o faasolo ai lava suesuega ina ia saili le amiotonu. Malie. Lea lava e taunuu i ai le taunuuga, e momoli i ni lima faamaoni latou te tautino le amiotonu, o le sailiga o le amiotonu o le mataupu lenei. E le faapea na teitei lava maliu le tamaitiiti lea, tulou lona aiga. Na soa e le tagata. O ai la le tagata? Le sue. O a gaoioiga na fai e ufiufi ai le mea lea, o lea ua amata ona omai uma i luga i latou o lea e aafia i isi mea. Ae ua ou manatu Tapuala, o le faatofilemuina o le finagalo ma le manatu ma lagona, ou te faalaei atu ma ou asuasu atu vai malu i puega i finagalo, aemaise lava finagalo o le tatou aiga lagolago o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Toa pea le tai. Tuu pea le la itu o le vai, ua uma foi ona ou fai atu e tatou te lagona le loto faamagalo. Tuu pea leaga o le latou lava lena matafaioi o le taufaaleaga, faifai, ia ma faatupu le maseiga i le va o le tatou faigamalo ma outou uma o le tatou aulagolago. Ae o le faamatalaga lena ina ia faatoafilemu ai le faafofoga tapuai mai le tulaga o lo o oo i ai mataupu maaleale nei, e le gata i le maliu o le atalii ia Tuau, ia a o faaletonu o Tulafono o lo o limataitaiina ai le mamalu o le Palemene. O Tulafono lea tatou te lutia ai i Puava i le taimi lenei Tapuala, ia lea lava e tou te silasila mai, e le o mapu le tatou faigamalo, faatulagana, matimatiina, poupou ma toe fatufatu auala e faamalosia ai tatou Tulafono. Malo faafetai. Malo le tanoa i lau Afioga. Ua faafofoga maua lo tatou atunuu, ia faavaatui foi le tapuaiga a Samoa, ia a o tulafoga le saunoaga e le gata ina ia aumai ai se vaimalu e faatoafimalie ai le tapuaiga, ia ae o le talatalaga foi o le mataupu e pei ona laumanuia ma vesia ai lo tatou atunuu, ia ma laualuga i talanoaga i lenei foi vaitau. Ia ona o le taimi faatulagaina lau Afioga, manatu lava e i ai nisi o mataupu e fia afea i le ta polokalame, ia atonu o le a saili matagi i le vaiaso fou, pe a momoli ai lou soifua ma lo tatou ola i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ae o lo o i ai le faamoemoe o se tasi o tatou lagolagosua i totonu o le tatou polokalame, o le SUS, ia, mo le silafia e lau Afioga i le Taitaifono ma le tapuaiga a le atunuu. O se tasi o faalapotopotoga o lo o faamaopoopoina ia le foai mo nai a tatou tama fanau, lea o lo o malaga mai i le taaloga foi lea o le Taitoafitu lea e fai i totonu o le atunuu lenei i California. Ia, ma o lo o augani atu ai i sui lagolago ina ia lagolago i lea faamoemoe taua e pei ona tapena. Ae nai minute o lo o totoe, ia, avatu ai i le Afioga i le Taitaifono, ia, i se saunoaga foi e le gata o le vala lea e pei ona tauafea i se faamatalaga, ia, aemaise lava foi, ia, o le tapuaiga a le itumalo, ia, tainane, ia, o nisi o mataupu e tau lava ona faailo i le taimi lenei, a o le i taualugaina le ta polokalame o le Soalepule. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Taitaifono. Ia, faafetai Tapuala, e faaleoina le agaga faafetai ona o le tatou Faalapotopotoga o le Lagolago Amerika, SS, o alo ma fanau a le tatou atunuu o lo o malaga atu. Momoli atu le faafetai tele. Aiga, uo ma e masani Paolo ma Gafa. O lo o gafa pea ma le tatou Faalapotopotoga lena e lagolagoai ia alo ma fanau taaalo a si o tatou atunuu. Taua ia le tau faatulagaga o le tatou taaloga lakapi. Ia, e le gata i lea, o lo o tele foi nisi o tatou taaloga o lo o o ai tatou tama fanau. Sailiga pine auro pei o siisiga mea mamafa, o le pii, ia lea e matau atu na maua foi tatou pine auro. Ia, o nei tapenaga uma, ia, e aafia uma ai lava i le Faalapotopotoga lea a le SQS i Amerika. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le taumafaiga a le paia ma le mamalu, latou uma o lo o aafia, aemaise foi tulaga o lo o tapena ai le faamoemoe mo le atunuu. A o le ta polokalame Tapuala, ia, ou te manatu o lea ua logona, ia, ma faafofoga foi si o tatou atunuu i le ta taumafai atu e uiga i mataupu o lo o vesia ai lenei taimi. O le itu taua Tapuala, ia manino ma malamalama ma toa finagalo o le atunuu i mea o lo o tulai mai. Aua e leai se tatou mea e mafai pe a faapea o tulaga lava ia o le lau mai lau atu. Ioe, o le manino ma le atoatoa i taumafaiga uma, o lea e avatu ai lou leo e faamalamalama ai nisi o mataupu. Saunoa atu Minisita o le Kapeneta e faamanino ni mataupu o fia malamalama ai le atunuu. A manino lava le mata o le vai, ia ua toa foi le tai. Ma o le aano lena o le tatou polokalame o le Soa le Pule, ina ia faamalamalama mataupu uma lava o lo o tulai mai. Ae pei ona ou taua muamua Tapuala, e le o faigofie. Samoa ma lau tapuaiga i lenei taimi, e le o faigofie le galuega a le faigamalo. Tele ma anoanoai faalau eseese. Totonu o Matagaluega taitasi, Faalapotopotoga e tele le galuega e tau faatulaga atu, e tau faatulaga atu i le taimi lenei. Tulafono o le avega o tatou tagata faigaluega i fafo, Tulafono o Eleele ma Fuagafanua, Tulafono e faatulaga ai pisinisi tumaoti a le tatou Malo ina ia lelei le faatonutonuga, faatulaga le tulaga e tatau ona i ai. Tulafono faava o Malo, faafetauaiga, ia, o lea ua tapena le tatou Export Authority. Voila! Ia le Atua na pasi ananafi le pepa. O le tatou Faalapotopotoga Tumatila lenei, o le a fesoasoani i le lauina o a tatou oloa i atunuu mamao. Faafetai le tapuai mai i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o lala i tafa e fia o le lalolagi. Faafetai le tapuai mai ma le onosai mai. O lea faatoa faatulaga le tatou Matagaluega Export Authority o lea na pasi ananafi. O i la, ea, o le a tulai ai loa le Malo e taulamua. Taulamua i le faatauina o tatou oloa gaosi ma fua o faaeleeleaga a le atunuu i atunuu mamao. Ua uma nei le taimi o le finau lava o si exporter ia e alu ia e saili ana mea, tulou lava. A lea ua pasi le pepa a le Kapeneta, e tulai ai le Malo e taulamua, taulamua i mea uma. Ia faia faiga faavae e limataitaiina ai faava o Malo, talanoa ai le Malo o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Iapani, Korea, o fea mea e agai ai tatou oloa auina atu i fafo. Ua talanoa le Malo i le Malo. Manaia. A o le taimi lenei, ia, na ona sau lava o le feutagaiga faa-trade, sau i le Foreign Affairs, alu i o le mea o lo o i ai le trade, gata ai loa i ina. E le o i ai se isi Matagaluega e agai uma mai i ai ia manaoga o le lalolagi e saili ai maketi i le aufaifaatoaga ma le aufaigaosimea lea e faatalitali atu i lalo. Malie lava. Ma o le faiga faavae fou lea ua tatou agai e fai, taulamua le Malo i le sailiga o mea uma nei, a lea ua amatamea le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, leaga o tatou lea. Tatou lea. O le lilifa o le tatou export lea na saunoa i ai le tatou Minisita o Tupe e 40% le siitia ona o le i'a ma fua faaeleeleaga, ia o i tatou export. Lea ua tatou savali i le 15 container i le masina, 12 i le 15 container i le masina. Sa tatou mai nei na o le 56. Taimi lenei, siaga lena lea ua i ai. E maua ai le tatou tino i tupe lea e 1.2, 1.3 piliona le tatou foreign reserve e i ai i le taimi lenei. A o le tiute la o le Matagaluega lea o le Export Authority a Tapuala, o le faamaopoopoina o tagata o lo o latou lauina oloa i fafo. O le tala lea e aumai, e le i lalo ifo o le toa-20 nai a tatou tagata exporters. Latou matafaioi lea e ave ai le tatou talo, ulu, fai, ufi, taamu, i'a, tatou esi, tatou popo, tatou ava, koko Samoa, ma le anoanoai o fua o faaeleeleaga. Ioe. Le i lalo ifo o le toa-20 i latou, o latou na, o lea o le a aumai i lalo o le faamalu lea, o le Export Authority, e matuai talanoa lelei i manaoga o tagata nei, ina ia matua faamalosi ma faatupu oloa auina atu i fafo i Samoa. Ia maua le fesoasoani pe latou te toe fai ni faatoaga tetele, commercial farming, pe latou te manaomia seleni e faatino ai le faalauteleina o le latou exporter, ma faatulaga aiaiga uma o maketi. Amerika, tete e fia, ia Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika Samoa, O le faavae lena o lea ua tapena nei i ai le tatou Export Authority. O le ofisa lea sa i ai le Esetete Tausi i Vaitele, o i ina lea o le a fai ma nofoaga tutotonu. O le a logoina le tatou atunuu i aso e faalauiloa aloaia ai. Uma foi ona tuumatamaga vaega eleele tetele, pasia e le Kapeneta, faatulaga ai faatoaga tetele, commercial farming, lea sa ta talanoa ai lava Tapuala i le amataga. Leaga o commercial farming nei, o faatoaga tetele nei, latou te sapalaia le tatou oloa lea o le a auina atu i fafo. E le fou le atunuu, ae na tatou fai fai tuu. O ai sa i ai? Tulou lava, aiga o Vaai, aiga o Aiono, aiga o Atoa. O tatou faifaatoaga ma nisi faifaatoaga sa logologo lava le latou taimi. Mulimuli nei le afioga ia Fuimaono Mimio, lea ua oo mai i le taimi lenei, ia, o Frankie ma Aliki, these are our main exporters. Ia, ae tautau uma atu ai ma nai tagata ia taumafai le latou auveina o oloa mai fafo. Ia, pei ona ou fai atu i le lalo o le Malo Niu Sila, lea foi na oo mai ai nisi o tamalii foi ma le latou foi taumafai mai, ia lea ua tapena i Kalaisitete, lea ua tapena ina ia mafai ona oooo a tatou oloa i aao o le atunuu la e faatali mai. Faamalulu atu lava i le tatou aai tele i Amerika, ua tele ma anoanoai a tatou talanoaga i le auala e avatu ai a tatou oloa. Faamoemoe foi i taimi o lenei tausaga, ia, e masii atu ai le tatou Export Authority e faalauiloa oloa, ma fai tatou faaaliga oloa, aua o mea uma na e fai. Aumai uma a tatou mea nei, nei fua o faaeleeleaga faatoaga e faalauiloa ma faatau, ia, ma nisi o oloa o lo o mafai ona gaosi. Aua o le fesili lena sa fesili ai le Kapeneta, ua ready tatou o le au private sector, le au golosi oloa le tatou same, ia ma nisi o le au faipisinisi taualoa. O le upu sao Tapuala, ua leva ona ready. A o tulaga lava ia o lo o alu ma toalia ai, e leai se lagolagosua malosi sa i ai. Leai ni eleele, leai ni tupe, leai ni fesoasoani malolosi sa tatau ona ave i tagata ia. Ui o lea, lea ua faatulaga atu, ou te tatalo atu ai foi ma lou agaga faaaloalo, faamalo atu, ia le onosai i tatou exporters uma, ua leva e le i toe faia se tatou fono. Sa ou faatalitali e le mafai ona ou toe faia se fono ae le i mautu le tatou itutino lea ua faamautu i le vaiaso lenei. Uiga, tatau ona talo se tatou fono lelei, fili e le Kapeneta ia lana Komiti Faafoe mo le taimi lenei, e aumai uma ai le au fai mafaufau aemaise foi le tofa lenei Komiti, e faataatia loa le aulape ma tatou savavali loa i luma e uiga i le tatou Export Authority. O le mau faavae Tapuala, a lelei le tatou oloa e auina atu i fafo, ua tele le tamaoaiga tatou te maua mai ma faaitiitia ai le mea lea o le tatou ola faalagolago i mea mai fafo. E foi e taatia le alafua e uiga i le tatou i'a, ia e le tau fai atu. E tapena tulaga uma i le faaleleia atili pei ona ou fai atu, la e fao le isi vaa fagota i tai. Aisea? E le o malupuipuia ma ua tumu le uafu i tulaga i vaa fagota meli ma vaa fagota oloa ae feomiomiai atu ai ma vaa fagota. Taumafaiga ina ia vavae lelei le tulaga e agai ai lava le aufaifaiva ia e faatino latou oloa ma faatuputeleina ai le tamaoaiga e ala i oloa e faaaoga ai le tatou i'a e gaosi ai isi oloa, ia ma avatu loa i ai ua i ai le tatou value added i totonu. Ia, manatu Tapuala, ia, ua lava ia lenei taimi mo ta mataupu, ae ta talosia le vaiaso fou, ia, maua mai foi ni avanoa o nisi o afioga i Minisita e faalautele le tatou mataupu. A o lenei afiafi, ia, momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou polokalame, aemaise foi le lagolagosua a le tatou Ekalesia EFKS TV, a tatou sponsors, ia, aemaise le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu. tafa e fia o le lalolagi o maua mai ai le tatou faasalalauga. O se upu ua le tautamalii pe taulaulu i la outou faafofoga mai Samoa, ia, momoli atu le faamaluluga, malu ave i fale, tulaga lava taumafai atu e faamanino, faamalamalama tulaga uma o si o tatou atunuu, aemaise mataupu o lo o taua. O a foi taaiga ma finagalo faaalia i luga o le tatou social media, aemaise foi tulaga o fetuunaiga o manatu ma lagona, ia, ou te piiama pea ma ou faufautua atu i le gagana. Tulou Samoa, lava upu masani, a leai se gagana ua leai se atunuu. Ia a leai se atunuu, ia ua leai so tatou tamaliiaga. O a foi le fetuleni mai o lenei vaitau fou ma upu le migao ma upu le mafaufau, ou te tuualalo pea ona o le manumanu i le fesilafaiga ma le va faafeagai o le tausiga o le tatou va nonofo ma le va tapuia o le faaaloalo ua tatou te masani ai. Ia, ma le tapuaiga a si o tatou atunuu i tafa e fia o le lalolagi, malu faale-talalelei, faale-atunuu, ia ma Samoa atoa, matou alolofa tele atu i lenei itula o le afiafi. Manuteleina foi outou faiva ma faaauauina pea la outou tautua lagolago mai i le tatou faigamalo. O lo o manuia mea uma. Pau lava lea, ia tatou tuufaatasi, tatou anapogi masani, tatou te tatalo pea i le Atua, alofa ma Lona agalelei e faatonutonu folau ai le tatou faigamalaga e faigofie. Ia, foi mai se tala tapuala i le tapuaiga a si o tatou atunuu i Samoa nei, mai tafa e fia, itumalo e fia o le tatou faigamalo. Ia, paia aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Au ma latou Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia, maua lo outou soifua laulelei. O le mamalu o alii ma faipule i faletua ma tausi, alii ma failauga aemaise le malosi o le nuu. Tapuaiga mau a le tatou faigamalo, Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, Faamasino Sili ma le Faamasinoga, le Fofoga Fetalai, aemaise foi le Palemene ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le tatou tatalo ia tapuaoina pea le tatou faigamalaga aemaise si o tatou atunuu, alofa ma le agalelei o le Atua. Tapuaiga a si ou itumalo pele, Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa, Malu i le Faletolu, tainane foi le paia o le Aiga o Mavaega, ia faafetai la outou tatalo. E le galo foi nai ou matua faaleagaga, tui mai le mulipapaga ia ma tatalo ina ia manuia o tatou faiva. A o lenei itula Tapuala, faafetai atu mo le ta polokalame. Faafetai foi lou onosai, ua tuneva foi le afiafi i lena itu o le lalolagi. Ia o lo o mau pea le ape foi o lou tautua apaapa, ia aemaise lau osiga-taulaga aua le tatou Ekalesia. Manuia lenei afiafi uso, ou te alofa tele atu, faasoifua ia ma ia manuia Samoa. Malo faafetai. Malo le tanoa i lau Afioga. Manatu lava i le tapuaiga a le tatou atunuu, ia, ua taoto faamaene o le tai loloto, ua taoto foi faalaugase i le tuasivi i lau faafofoga maua, ma ua nofofale foi Satuiamaa i lau tapuaiga, ia le tali faamalamalama a le Afioga i le Taitaifono, ia o le sui lava lea o le Faigamalo, ia aua nisi o mataupu sa lagalaga i le tatou polokalama o le Soalepule. Ua oo foi le saunoaga aua lau tapuaiga le atunuu pele, ia e le itiiti foi le agaga faafetai tele a tatou lagolagosua e pei ona lagolagoina le uiina atu o le tatou polokalama lenei. Na toe faamanatu atu le faamoemoe o le Faalapotopotoga o le SUS tonu le Malo tele, ia silasila ane i a latou flyers o lo o i luga o upega tafailagi, ia aua lou sao mo tama fanau a le atunuu pe a paau mai i le masina fou. Manuia le faigamalologa i lau Afioga i le Taitaifono. Tai. Ia foi le tapuaiga a lo tatou atunuu, ma ia faasoifua ia lenei po, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia Tapuala, alofa atu. Faletua ma le aiga alii. Soifua ia. Soifua. Faafetai.